Witajcie, drodzy widzowie, tu Piciu. Pozdrawiam Was serdecznie i chcę Wam pokazać moje nowe skarpetki. Skarpetki w koty. Nazwałem je skarpetkami miłośników kotów. Tu macie czarnego kota, tu taki biały, tutaj rudy kocurek, czarny. Na drugiej skarpetce to samo. Super kotki. Spodobały mi się i chciałem Wam je pokazać. Skarpetki dla miłośników kotów. Zobaczcie, jaki tu super kot. Czarno-biały. Pięknie wyglądają. Skarpetki miłośników kotów. Pozdrawiam Was, drodzy widzowie, i życzę Wam pięknej niedzieli. Bądźcie zawsze szczęśliwi i niech wszystkie Wasze marzenia zawsze się spełniają. Pozdrawiam Was, Piciu. Pa, pa.